Nyob zoo ib tsoom mloog thiab cov saib txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv dab neeg Hmoob Tawj Xyooj yuav rov qab los piav ib zaj dab neeg me me ais rau nej mloog na. Ua ntej no thov zam txim rau ib tsoom mloog sawv daws, kuv yuav hais lub hauv paus dab neeg ua ntej rau nej. Kuv nco txog ib tug txiv ntxawm Hmoob Vwj hu Nyiaj Pov Vwj no. Peb tau los sib ntsib ib ntus nyob rau lub zos Nab Khees Mees Kas Xim. Lub sij hawm nws hais ntawd yog peb mus ua teb, lub sij hawm tsaus ntuj peb los nyob hmo ntuj, nws hais peb mloog na. Ces kuv nco nws, nco txog tsoom niam cov txiv uas tau ncaim peb sawv daws mus lawm, ces xav ib tug dhau ib tug ces thiaj nco txog nws zaj dab neeg. Tab sis nco tsis tau lub hauv paus lawm, nco txog toom lom zem thiab xav paub ntawd xwb. Ces yog li no hnub no kuv muab coj los mus tham rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog ua kev lom zem rau peb tsoom niam cov txiv uas nyiam nyiam caum mloog dab neeg thiab no na. Ces yog li no kuv yuav los mus hais zaj dab neeg no, tsis paub hais tias cov uas txiv ntxawm los yog cov yawg Hmoob Vwj uas los caum tau peb yog nyob rau lub Mees Kas Xim ntawd na, tam sim no nws nyob qhov twg tas lawm, cov tub xeeb leej xeeb ntxwv nej mus nyob qhov twg tas lawm kuv kuj paub tsis tau hais tias nej mus nyob qhov twg lawm, tab sis kuv nco tau tias peb sawv los sib caum tau nyob ib ntus rau lub zos Nab Khees na, ces peb sib ncaim xyoo 84, 85 los tas no peb tsis sib ntsib li lawm, kuv tsis pom nej li lawm. Kuv thiaj muab Hlob Nyiaj Pov zaj dab neeg no tham rov qab tuaj rau nej, hais txog Hlob Nyiaj Pov lub npe, seb nej puas nco kuv lawm na. Kuv uas yog Tawj Xyooj na. Yog li no thaum ub ntuj tsim teb raug, ces huab tais tswv ntuj tsim tib neeg los rau ntiaj teb, tsim tsiaj los rau ntiaj teb no, tsim txhij txhua. Ces nws kuj xav paub tias nws tsim los lawm, ua puas muaj tus hlub nws thiab. Ces muaj ib hnub nws thiaj tau hais rov qab los rau ntiaj teb no hais tias, tub mab tub qhe nej mus hais rau ntiaj teb hais tias kuv tuag lawm, yog lawv hlub kuv kom lawv tuaj saib kuv no. Ces yog li no thaum ntawd cov tub mab tub qhe thiaj nqes los ntiaj teb thiaj los tshaj xo tso moo rau ntiaj teb tib neeg los yog tsiaj txhu kom mus saib nws. Ces lawv thiaj los na, ces nws los txog nws kuj los tham li txiv huab tais tswv ntuj tham ntawd. Ces lawv kuj mus saib raws li uas txiv huab tais tswv ntuj tham ntawd. Ces cov kuj mus tas lawm lauj, ces tshuav tub ntsuag thiab vaub kib. Ces vaub kib no ces nws mus hla tsis tau ib yav cav na, ces nws txog pem kev ces muaj yav cav loj loj thaiv ces nws hla tsis tau, ces tub ntsuag mam li lawv qab mus txog. Ces vaub kib hais tias, tub ntsuag, kuv hla tsis tau yav cav no, koj tuaj mus koj pab tsaws kuv hla yav cav no sab pem yom no ces tub ntsuag hais tias, kuv mam li tsaws koj no. Ces thaum uas tub ntsuag tsaws vaub kib hla yav cav pem lawm ces tub ntsuag thiab vaub kib nkawd mus ces vaub kib txawm hais rau tub ntsuag hais tias, tub ntsuag na, kuv qhia rau koj, huab tais tswv ntuj nws tsis tuag, nws lam sim tib neeg ntiaj teb no, cov uas nws muab tso los ua neej rau ntiaj teb no lub siab seb puas muaj neeg twg hlub nws xwb. Yog li no wb mus mas nim no lawv cov ua ntej mas lawv yuav quaj hais tias huab tais tswv ntuj nyob ces peb txom nyem na, tab sis huab tais tswv ntuj tuag lawm ces peb yuav tau zoo. Lawv hais li no, tab sis wb no ces kuv qhia rau koj hais tias txiv huab tais tswv ntuj nws tsis tuag, nws tsuas yog dag thiab sim siab xwb. Yog li no wb mus mas wb yuav tau quaj hais tias thaum koj nyob es peb tau zoo, tab sis koj tuag lawm ntshe peb yuav txom nyem no na, mas koj yuav tau hais li no mas thiaj li yog no. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces nkawd kuj ua ke mus txog puag saum huab tais tswv ntuj ces nkawd kuj mus nkawd kuj quaj li hais ntawd tiag. Ces nkawd mus quaj hais tias, Huab tais Tswv Ntuj, thaum koj nyob es peb tau zoo, tab sis hnub no koj tso peb tseg lawm, ntshe peb yuav txom nyem lauj txiv huab tais Tswv Ntuj no. Ces thaum nkawd quaj, nkawd lub suab ntsiag los mus xaus li ntawd ces huab tais Tswv Ntuj thiaj li sawv tsees los na. Nws thiaj li sawv tsees los, nws thiaj li puag nkaus tub ntsuag thiab nthos nkaus vaub kib coj los mus puag. Ces yog li no, huab tais Tswv Ntuj thiaj paub hais tias tib neeg thiab vaub kib yog ob tug hlub huab tais Tswv Ntuj. Ho txhua txhua yam tsiaj nyob hauv ntiaj teb no ces lawv tsis hlub. Yog li no huab tais Tswv Ntuj thiaj foom ib lo lus rov qab rau hauv lub ntiaj teb no hais tias txhua txhua yam tsiaj nyob hauv lub ntiaj teb no ces cia rau tub ntsuag noj no na. Yog li no tam sim no txhua txhua yam tsiaj nyob hauv lub ntiaj teb no huab tais Tswv Ntuj thiaj muab foom rau tib neeg noj na. Ces muab tham los mus xaus li no, tom pib zoo li no na. Dhau qhov ntawd lawm, nim no vaub kib thiab tub ntsuag nkawd rov qab los tsev, ces los rov qab los ces nyias txawm los nyias lawm lauj. Los ces tub ntsuag los tsis paub kev, los tsis tau tsev lawm ces nws thiaj taug ib txoj kev los, tsaus ntuj nws los pw ntawm ib tog kev. Ces pw lub sij hawm yuav kaj ntug ntawd, ces txawm muaj ib tug yawg los ua npau suav los hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj tshaib tshaib plab, koj sawv koj mus tom lub qab tsuas tod koj mus hu hais tias, Li Vuj, zaub mov cuaj phaj yim ntim noj tsis tas no ces koj yuav tau noj tsis tshaib tsis nqhis li lawm. Ua li kuv hais no ces lub sij hawm ntawd nws kuj cia li tsim dheev rov qab los. Ces kuj kaj ntug txoog, mi nam mi noog quaj nroo nroo ntawm tej. Ces nws thiaj xav txog zaj npau suav, ces nws thiaj li mus nkag nkag mus rau tom lub qab tsuas, ces thiaj mus hu hais tias, Li Vuj, zaub mov cuaj phaj yim ntim noj tsis tas los mas. Ces tib ntsais muag xwb, ces txawm sis pom ib rooj mov zaub mov ncho pa lug nyob rau ntawm ib sab. Ces tub ntsuag kuj noj, noj ces kuj yog zaub yog mov tiag, kuj noj tsau tiag. Ces txij ntawd los lawm, ces tub ntsuag thiaj tsis tshaib lawm na. Ces dhau qhov ntawd los lawm, tub ntsuag txawm hais tias, Ob, Li Vuj, huab tais Tswv Ntuj tuag, es tib neeg ntiaj teb tuaj mus saib huab tais Tswv Ntuj, tab sis kuv rov qab los kuv tsis pom kev, tsis nco qab txoj kev kuv tuaj lawm. Tshaib plab ua luaj, yog li no koj puas kam? Yog koj kam no koj nrog kuv mus es kuv thiaj tsis tuag tshaib no. Ces Li Vuj txawm teb tub ntsuag hais tias, Kam kawg, kuv mam nrog koj mus ua zaub ua mov rau koj noj no. Ces Li Vuj thiab tub ntsuag nkawd txawm taug kev rov qab los rau hauv ntiaj teb no lawm. Thaum nkawd los txog puag tom ntug hiav txwv, ces lub ntiaj teb no, nim no luag cov laus pav, luag muaj nyiaj ces luag tseem cab nyuj cab nees, cab nyuj cab nees thauj nyiaj thauj kub thauj ntaub thauj xov mus ua lag ua luam. Ces txawm los ntsib ib tug txiv laus pav, ces nws txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj mus dab tsi? Ces tub ntsuag hais tias, Ob, txiv laus pav, kuv mus saum qaum ntuj los. Txiv huab tais Tswv Ntuj nws hu kom peb mus saud ces kuv mus saud kuv los xwb. Ua li nej mus dab tsi thiab txiv laus pav? Txiv laus pav hais tias, Ob, kuv tuaj mus ua lag ua luam xwb no. Ces lawv txawm sib tham li ntawd. Ces yog li no, txiv laus pav txawm hais tub ntsuag tias, Koj mus ib leeg li no xwb, es koj tsis tshaib plab los? Hais li no rau tub ntsuag ces tub ntsuag tias, O, kuv mas kuv tsis tshaib plab. Kuv muaj ib tug phooj ywg hu Lis Vus no, nws nrog nraim kuv tab sis nej ntsia tsis pom na, mas nws ua zaub ua mov rau kuv noj, mas kuv tsis tshaib li. Nej ne, nej puas npaj zaub npaj mov tuaj thiab? No ces cov tus txiv los pav ntawd txawm hais tias, O, peb yeej npaj thiab. Yog li no peb los sib xeem ua zaub ua mov noj yom. Yog hais tias nim no txiv los pav koj ua seb puas qab, seb puas tau ntau thiab puas tau sai, ho kuv li ne, kuv mam ua seb puas tau ntau thiab puas tau sai. Peb sib pauv noj ib pluag ua kev phooj ywg ntawm no. No ces yog li ntawd los peb tau loos no ces ob tog xws li txiv los pav thiab tub ntsuag nkawd txawm sib tham li ntawd. Ces muab cov nees cov nra tsaws zom zaws, cov nyuj cov twm khi zom zaws ces lawv txawm los ua noj. Ces txiv los pav txawm los rauv taws, muab lauj kaub coj los yawm txhuv ces ua noj. Ces ua ntev loo mam li tau noj yom. Ces txiv los pav tias, Ub, koj twb hais li ntawd ces koj ho tsis ua mas tub ntsuag? No ces tub ntsuag txawm hais tias, Ab, tsis ua koj li siav, kuv mam ua kuv li peb noj, kuv li mas ua sai sai xwb no. Ces txiv los pav tias, Ab, koj yuav muaj dab tsi ua, koj tsis muaj dab tsi ne, muaj koj tus kheej xwb koj yuav ua li cas tau? Txhob txhawj mas, kuv ua mas sai sai xwb. Thaum txiv los pav cov zaub mov siav tas los ntawd lawm ces tub ntsuag txawm hais tias, Lis Vus, zaub mov cuaj phaj yim ntim noj tsis tas los mas. No xwb ces txiv los pav thiab tub ntsuag nkawd tib ntsais muag xwb, ib lub tsum mov loj li loj, zaub mov ncho pa lug saum rooj noj tsis tas tiag lauj. Ces yog li no txiv los pav txawm los hais rau tub ntsuag hais tias, Ob, tub ntsuag, nim no kuv ua txiv los pav los laus li no, kuv tsis tau pom ib qho zoo li koj qhov no. Yog hais tias koj kam no ces muab kuv cov nyuj cov twm cov nees, cov nyiaj cov kub cov ntaub cov xov no rau koj, es kuv yuav koj qhov xwb lauj. Kuv laus lawm, yog koj yuav kuv qhov kuv yuav koj qhov yom. Ces tub ntsuag txawm hais tias, Ob, txiv los pav na, tej zaum kuv yuav tsis kam, vim kuv yuav tau mus kev deb ces kuv yuav tsis kam koj cov no. Ces nkawd muab sib tham sib tham. Ces yog li no, thaum kawg thiab tas ntawd no ces tub ntsuag hais tias, Ob, koj txiv los pav hais npaum li ntawd los kam los kuj tsis kam. No ces lub sij hawm ntawd ces nim no nkawd txawm pom zoo ua li ntawd na, ces muab pauv. Tub ntsuag yuav lub npe hais tias Lis Vus no xwb ces nim no los pav txawm tias, Yog li muab koj lub npe rau kuv, ces koj yuav kuv cov ntaub cov xov cov nyiaj cov kub no na, ces wb pauv no ces tau loo pauv. Lub sij hawm ntawd ces txawm hais tias, Lis Vus na, tam sim no kuv los nrhiav tau kuv pob nyiaj pob kub lawm, cov nyuj cov twm, kuv txoj kev lag luam lawm, ces koj nrog txiv los pav nyob na, es kuv yuav mus, ces koj ua rau txiv los pav noj. No ces Lis Vus kuj teb nrov nkha ntawm ib sab tuaj tias ua li lawm tau. Ces tau loo pauv ces yog tias los pav txawm hais rau uas tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj qhia kuv saib yuav ua li cas thiaj tau noj. No ces tub ntsuag hais tias, Txiv los pav, koj yuav noj yuav haus ces koj cia li hu hais tias, Lis Vus, zaub mov cuaj phaj yim ntim noj tsis tas los mas. Koj hais li no xwb ces zaub mov yeej ncho pa lug los lawm na. Ces yog li no txiv los pav txawm sim hu rau nkawd rov qab noj dua. Ces txiv los pav txawm rov qab hu hais tias, Lis Vus, zaub mov cuaj phaj yim ntim noj tsis tas los mas. noj xwb cas tib ntsais muag xwb rooj mov ncho pas lug, zaub mov ntau li ntau los noj tsis tas tiag lauj no ces thaum no ces txiv Lauj Pav zoo siab heev na. Ces yog li no ces koj mus koj na, tub ntsuag, es koj coj kuv cov nyiaj cov kub cov nyuj cov nees no mus na, ces kuv yuav koj lub npe Lis Vus no xwb ces tau lawm. Yog li no thaum ntawd nkawd sib tham pom zoo li ntawd tas lauj no ces nyias mus nyias na, faib kev nyias mus nyias. Ces tub ntsuag los lawm lauj. Ces txiv Lauj Pav txawm yuav lub npe ntawd ces txiv Lauj Pav txawm mus lawm thiab. Ces hnub thib ib nkawd sib ncaim ntawd los mus, txiv huab tais tshaib thaum twg txiv huab tais hu ces Lis Vus yeej ua zaub mov ncho pas lug rau txiv Lauj Pav noj na. Ces hnub thib ob los txiv Lauj Pav hu los yeej tseem tau noj ib yam nkaus thiab. Ces txiv Lauj Pav mas zoo siab tiag tiag, dhia ciag siab dhia ciag qe los lawm lauj. Ces txiv Lauj Pav yeej zoo siab twj ywm tias sim neej no ces yus ces tseem txiv Lauj Pav tiag, tsis khwv los yeej tau noj lawm. Yuav lub npe no xwb ces noj tsis tag lawm na, tsis tas yuav nyiaj yuav kub li lawm, ua neej nyob ces tsuas ntshaw pluas noj xwb. Yog tias tau pluas noj pluas haus lawm ces yeej tsis ntshaw dab tsi li lawm no ces txiv Lauj Pav zoo siab heev los na. Ces ntawm tub ntsuag ces tub ntsuag cia li zoo siab hlo hais tias kuv cia li tau txiv Lauj Pav cov nyuj cov nees, cov nyiaj cov kub cov ntaub cov xov no lawm ces tub ntsuag cia zoo siab hlo rov qab los lawm thiab na. Ces mus zaum, mus hnub thib peb lauj, ces txiv Lauj Pav tshaib plab ces txiv Lauj Pav txawm los so ces ntxuav tes ntxuav taw dawb paug ces txiv Lauj Pav txawm los hu hais tias, Lis Vus, zaub mas cuaj phaj yim ntim noj tsis tas los mas, no los tsis pom qhov twg li lawm. Rov qab hu dua hais tias, Lis Vus, zaub mov cuaj phaj yim ntim noj tsis tas los mas, no los tsis pom lawm. Ces hnub ntawd txiv Lauj Pav hu ib hnub txiv Lauj Pav tsis tau noj lauj. Ces txiv Lauj Pav rov qab los mus caum tub ntsuag. Ces los tub ntsuag los lawm lauj, ces caum tsis tau tub ntsuag thiab lauj. Ces nim no txiv Lauj Pav thiaj li tsis tau txiv Lauj Pav cov ntaub cov xov cov nyiaj cov kub ntawd lawm na. Ces tub ntsuag thiaj cab txiv Lauj Pav cov nyuj cov nees, thauj nyiaj thauj kub thauj ntaub thauj xov los lawm ces txiv Lauj Pav los mus ua lag ua luam lawm na. Ces zaj dab neeg los mus tso tseg li no, tshuav ib tom no txiv Lauj Pav thiab tub ntsuag nkawd rov qab los mus sib ntsib dua, tab sis thaum ntawd cia mam li tham tom qab na. Ua tsaug rau ib tsoom mloog thiab cov saib txhua leej txhua tus yom. Ua tsaug rau nej caum thiab saib kuv thiab pab txhawb nqa kuv na, ua tsaug na.